Autoridade Seguransa la identifika komunidade halo barullu no toka múzika iha períodu lutu nasionál ba falesimentu Papa Francisco. Bazeia ba despaxu dekretu governu nian kona-ba lutu nasionál iha territóriu Timor-Leste, nu'udar sinál tristeza ba Papa Francisco nia mate, Komandu PNTL Munisípiu Dili hetan orientasaun husi Komandu Jerál PNTL hodi aviza ba komunidade, loja no motorista sira atu labele halo barullu no loke múzika ho lian maka'as. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, iha períodu lutu nasionál ne'e, PNTL la identifika komunidade halo estrondu. Bazeia ba dekretu-lei ne'ebé mak fó sai husi governu i Komandu Munisípiu Dili ne'ebé mak hetan orientasaun husi Sua Exelénsia Komandante Jerál, para atu aviza ba iha ita-nia komunidade sira, aviza ba iha ita-nia motorista sira lori mikrolet, no mós aviza ba iha loja sira, para atu nune'e ho mós bar sira, atu labele loke múzika iha tempu lutu nasionál. Ne'e ita aviza hotu ona. Ita Komandu Munisípiu Dili hasai ona ekipa hirak ne'ebé maka hamutuk ho polisiamentu komunitáriu sira, tránzitu sira, sira aviza ona ba iha ita-nia populasaun sira. Mós ba ita-nia loja sira, ba ita-nia motorista sira, aviza ba para atu nune'e labele, iha lutu nasionál, ita labele loke múzika. Durante ami-nia observasaun iha loron no mós iha kalan, i hatudu katak sira kumpre duni dekretu-lei ne'ebé mak iha, sira kumpre duni avizu ne'ebé mak hasai husi komandu. I sira la loke múzika. Kuaze ita la'o kalan situasaun ne'e hakmatek. Sira kumpre duni be ita-nia avizu para atu nune'e sira mós iha konsiénsia, tanba ita-nia Sua Santidade Papa foin mak mai fulan hitu, depois nia husik hela ita, ita mós triste. Ne'ebé ita-nia sidadaun, ita-nia sarani sira mós sente katak triste. Entaun, ho avizu sira-ne'e, sira kumpre duni, i sira la loke múzika. Tuir observasaun GMN, motorista sira ne'ebé kondús transporte públiku no loja sira la loke múzika, no iha tempu lorokraik, komunidade kontinua hakat ba Prasa Vatikanu Tasi Tolu, hodi sunu lilin no halo orasaun. Papa Francisco hakotu iis iha segunda, loron 21 fulan Abríl ne'e, ho idade 88, iha nia rezidénsia Casa Santa Marta, Vatikanu. No tuir planu, sei halot iha loron 26, tuku 10 dadeer, oras Vatikanu. Ekipa kobertura, GMN.